Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Gimana dok, keponakan saya? Jangan panggil dok dong. Emangnya si kodok? Panggil aja Ter, biar lebih maco. Iya maaf dok. Ter, gimana keadaan keponakan saya Ter? Tenang pak, bu, maksud saya Cin, mas. Ribet amat sih Ter, udah panggil aja om, biar gak bingung. Iya om, maksud saya keponakannya cuma demam biasa kok. Gak ada penyakit yang udah serius, malah ditinggalin. Bagus deh kalau begitu. Tapi kalau soal melongo sendiri karena apa Ter? Itu biasanya disebabkan karena mentalnya om, atau pola pikir si pasien yang lagi nggak stabil. Terus ngobatinnya gimana Ter? Wah, kalau soal mental mending dibawa ke teater om. Psikiater keles. Emangnya mau mandi air panas ke teater? Ada-ada aja pak dokter. Iya itu maksud saya om, biar dilihat psikisnya. Lah, kagak bisa pakai obat emang Ter? Ya paling obat penenang doang om. Oh, yaudah makasih ya Ter. Iya, sama-sama om. Kira-kira mau nggak ya kalau kita bawa ke psikiater? Eka juga nggak tahu, Bo. Soalnya Eka masih waras, jadi nggak pernah ke psikiater. Aduh, ngapa jadi begini ya? Nyesel gue udah mengkhianati Jali. Andai waktu itu gue kagak hilap sama pesona mobil rental. Udah gue ikhlasin ponakan gue buat lu, Li. Percuma, Bo. Semua udah terlambat. Soalnya Jali pasti udah sakit hati banget sama Yei dan keponakan Yei. Tapi kalau seandainya gue minta tolong, kira-kira Jali mau kagak ya buat pura-pura demen sama Rika? Hello. Terus lu pengen ponakan lu gila lagi gitu? Kalau dia tahu si Jali cuma pura-pura, jahat atau enggak? Ya terus gue kudu bagaimana ini? Ya cari yang lain lah. Lagian gak harus pura-pura suka juga keles. Kalau cuma buat nyadarin doang. Caranya? Suruh aja Jali jenguk Rika. Terus suruh aja ngobrol deh, biar sadar lagi. Iya juga ya. Tapi kalau Jalinya pulang, terus Rikanya anggot lagi gimana? Udah, itu urusan belakangan keles. Yang penting Rikanya sadar dulu, Mbak. Ya udah dah, ntar balik dari sini, gua ke rumah Jali. Lah, cepet amat Li, udah balik aja. Kalah lo sama Marni, sampai keluar duluan. Buset, keluar apaan sih? Ketemu aja kagak. Lah, ilok apa? Pakai segala ilok dikata. Warungnya nutup, gua ke sono. Kagak jantan amat Marni jadi banci. Udah, lanjut lagi. Yah, kagak jadi lembur berarti gua ya. Kagak lah, enak aja lu. Lu ke rumahnya apa ke warungnya tadi? Iyalah, rumahnya juga sepi, kagak ada orangnya. Bang Jali. Lah, ngapa Ning? Itu di kontrakan saya, gentengnya ada yang bolong, Bang. Bisa bantu benerin nggak? Jadi juga gue lembur. Udah Li, kapan lagi dapat kesempatan langka seumur hidup lo? Buset, bisa banget bacotnya. Tapi Neng udah ngomong sama Cing Leha belum? Udah Bang, tapi nggak ada orang laki tadi. Masa iya sih, Cing Leha naik ke genteng sore-sore? Yelah, dia mah jangan kan genteng, patung Liberty aja pengen dia diaki. Yaudah. Udah sono, biar warung gue yang jagain, mumpung masih nyantai nih. Ah, kentut. Neng. Gimana rakyat kagak mau protes ini? Kalau begini, lo coba ini pejabatnya tunjangan nyampe ratusan juta, guru honorer cuma 350.000. Kan kalau kata Sanu, guru beban negara dan. Kagak inget kali dia pinter gara-gara siapa? Gara-gara guru lah. Tapi gue heran masa guru mana ya yang ngajarin korupsi? Kagak ada medet. Mana ada guru sekolah ngajarin korupsi? Itu mah emang naluri manusia yang kagak pernah puas sama kekayaan duniawi. Lu juga Den, kalau jadi pejabat iman lu goyang kalau ngeliat duit segepok. Lu lagi yang masih hilap kalau ngeliat wadon. Udah pasti pikiran lu kawin mulu. Seh, so tau lu, masih nggak? Lu juga kalau jadi pejabat pasti korupsi kalau ngeliat duit segepok. Buset, udah dibalikin. Wah, siapa itu Li? Aki-aki, kepo banget ya. Buset, gue kata aki-aki kepo. Justru gua kaget sama fenomena langka begini Li. Wah, kakak. Iya bener Den. ngeliat lu jalan sama wadon. Biasanya kan lu kalau kemana-mana sendirian mulu sama angin. Baru ini gue ngeliat angin ada bentuknya. Kakak. Hihihi, parah bener. Saya dikata angin. Bener-bener kagak ngenakin pisan ini aki-aki. Awas lu, parkirin di warung somai gua. Ya, jelek banget dah ngambeknya. Ngancam ekonomi. Tapi serius gua nanya. Lu cewek jali, Neng? Bukan, Kong. Temenan doang kita. Ya, dialah. Gue baru merasa bahagia jali jalan sama cewek. Ternyata cuma temen dan kakak. Sakitnya sampai ke ubun-ubun lah ya. Kalau dianggap cuma temen, kakak. Ledek aja terus. Ntar juga ada wayanya. Gue yang ledek lu berdua. Lih, udah gede masih baper aja. Malu Lih, udah sunat. Kakak. Iya, cebenan nganggur ada apa itu? Lo ngopi sama sekali ini gua, berdua. Ada kali kalau tibang ceban mah. Buset, senang banget. Harus ledek gua minta duit. Lu rasain gua gelasnya si kumis tipis nih. Lah, lu kesurupan Milan Lih, jadi budeg. Dia ngomong, dia malah melongo. Iya Mang, ada ini di kantong belakang. Ada gocap kalau kagak salah dah. Nah, ini gue demen nih. Udah rokok buruan. Gimana ya? Gua rada alergi Mang, megang duit gocapan. Ambil aja deh sendiri. Buset, so amat Lih. Sama gocapan pakai alergi. Rokok lain. Iyalah, lu yang deketan pakai segala gue yang jauh. Udah ambil buruan. Belajis banget dah, pola singa. Awas gue ngerogoh. Makan tuh kentut. Kabur ning. Kuak. Kumis kawat, muka dempak, kepala berudak. Agak mau modal apa lo? Awas lu kalau ketemu. Karena kita dihipnotis Dan. Udah sono Dan, beliin rokok itu kentut. Kakak. Rokok mata lo. Ya, bau udah tangan gua. Udah. Ya udah, Eke balik ya, Mbak. Iya, Mbak. Makasih ya udah nemenin Eke ke rumah sakit. Iya, sama-sama, Mbak. Ya udah ya. Ya jangan terlalu khawatir ya. Ponakan ye pasti sembuh kok kalau udah ketemu Jali. Iya, Mbak. Pokoknya malam ini Eke pasti ke rumah Jali. Biar Eke bisa sembuh. Ya udah, Eke balik ya. Bagian udah. Jilat ludah, udah.